Vous pouvez pas rentrer trop dans les détails parce que c'est tout ça risque. Donc, au niveau du ministère de la Justice, كيفاش من le rôle d'un simple inspecteur لحقت حتى t'as découvert tous ces dossiers compromettants. Justement, أنا قلت لك ils ont créé ce service dans le but de l'assainissement de l'appareil judiciaire. On a commencé à assainir. Ouais. هذا في les années 70. Eh, en 75. Ouais. Ça a été médiatisé même par la presse algérienne. Voilà, on va les documents. Voilà. L'assainissement de l'appareil judiciaire, des gens qui étaient traîtres, ils corrompus, et la corruption. Ils ont été même des magistrats mis en 75. واش معناتها ال traître؟ واش معناتها ال traître؟ Traîtres, ceux qui avaient des principes contraires contre la révolution. يعني في هذاك الوقت في 75 il y avait des juges qui ont trahi la révolution ولاو des juges pour l'indépendance. ايه، و ils étaient في l'administration coloniale. كانوا في الاداره تاع la justice française. ها هم جازوا promotion Lacoste, promotion Soustelle, هم كاع avec des noms, les promotions تاعهم في المحاكم. استنى نشوف قدام la caméra، سمو قدام la caméra. بصح قول لي سمو، هادو كيفاش فاقتوا لهم؟ كيفاش فاقتوا لهم؟ هادو كاع ولاو des magistrats. هادو كيفاش فاقتوا لهم exactement؟ هادو c'est les coupures de presse هادو تاع 59, l'Écho d'Oran de 1959. يعني جبتوا اساميهم باللي خدموا مع فرنسا هذاك الوقت. ايه، وكانوا ان دايرينهم مع ال ministre de la justice française. ها مصور هنا، ها هو هنا اللي باللي، وها هم هنا مصورين مع ال ministre de la justice française اللي باللي c'était des gens qui étaient pour l'Algérie française, promotion Lacoste, promotion بعد Soustelle, promotion Soustelle, Lacoste. C'est des شكون اللي فاق لهم هادو؟ شكون اللي فاق لهم؟ شكون فاق لهم؟ كي خرجوا لا، c'est-à-dire كي خرج القانون على تاع les extraits تاع membres ALN و CFLN permanents ولا مسبل، القانون تاع المجاهدين. كي خرجوا القانون هذايا حنا فقنا لهم. جابوا، بداو يجيبوا les attestations تاع المجاهدين pour être intégrés et titularisés dans le corps des magistrats et pour avoir des privilèges. كيما نقولوا juge يصبح président de chambre، يصبح رئيس محكمة، يصبح ولا يصبح même procureur général, président de cour, en vertu de l'attestation. Malheureusement هادو les attestations, ce qui est grave, صبنا منهم علاقة مع فرنسا, des traîtres, vrais traîtres, membres du comité de salut public avec des rapports, j'ai des preuves, j'ai des preuves. صبنا même قياد député تاع فرنسا دخلوا قضاة. وكيفاش دخلوا مالا؟ كيفاش قدروا؟ دخلوا في وقت بن تومي. بن تومي كي ولا وزير العدل بدا يلايم في هادو الناس تاع الاداره تاع فرنسا بن تومي، وقعدوا ما راحوش مع فرنسا، قعدوا في الادارات. Il les a recrutés. بن تومي premier ministre la justice بدا ي recruter فيهم. C'était des membres avec des rapports, avec des preuves, membres du comité de salut public. Promotion Lacoste, promotion Soustelle. يعني في 75. وكانوا قياد منهم députés. صح، on les appelle comment هادو؟ Les appelle les juges faussaires. هادو هما les juges faussaires. هادو هما les واش معناتها un juge faussaire باش الناس يعرفوا مليح؟ Qu'est-ce que ça veut dire un juge faussaire سي ملوك باش الناس تفهم باش انا داخلين في ال dossier maintenant. Parce que le juge faussaire, comment qu'il est devenu faussaire? Le pouvoir هذا تاع les faux moudjahidines qui a pris le pouvoir depuis 1962 jusqu'à l'heure actuelle, qui est la cause de toute l'Algérie et tout le peuple. هادو الناس اللي مازالوا في السلطه، même اللي ماتوا منهم وراحوا retraite، كاين اللي قعدوا في السلطه، كاين اللي راهم يقروا، كاين اللي راهم في la Cour suprême. كاين هذا انا جايين لها. استنى. هذا انا جايين لها. هادو الناس قعدوا، فهمتني، من بعد الاستقلال قعدوا في الاداره اللي ils ont été recrutés. داو هادي l'attestation. خرج القانون تاع المجاهدين اللي باللي les membres l'ALN, OCFLN, permanents مسبل pour être reclassés. Reclassés لا، كيما نقولوا يكون في الاداره، لكن في الاداره خدام après l'indépendance يحسبوا له الثوره عام بعامين plus la pension d'invalidité, il a droit. Chaque tranche de 10% d'invalidité نزيدو نحسبوها له عام de fonction. واش من عام خرج القانون هذا؟ واش من عام؟ هذا القانون بدا exactement وقت اللي بداو les extraits 66 الفوق. Les extraits de membres l'ALN et l'OCFLN. صح, c'est quoi la relation avec les juges faussaires? Encore une fois, واش معناتها un juge faussaire? Le juge faussaire, القانون بعد السلولي, il y a eu un conseil du gouvernement وقت بومدين. وقت بومدين il y a eu un conseil du gouvernement. في هذاك الوقت كان الوزير محمد السعيد اللي غير كيما مات، راهو غير كيما دار الكتاب قبل ما يموت، دار كتاب كولونيل محمد السعيد, c'est le premier livre. راهو جبد اسمي، قال بن يوسف هذا ملوك que j'estime beaucoup، انا درت كذا، وقال لي il a confirmé ma mission تاع القضيه. محمد السعيد مع ال conseil du gouvernement وين حاضر هذا بوتفليقه lui-même. بومدين في هذيك la période دار des circulaires, or que من قبل il avait signé des décrets. واش يقولوا les circulaires هادو؟ Les circulaires هذو بداها ال conseil du gouvernement، هاي عندي نوريها لك. Conseil du gouvernement دار لي باللي ال conseil du gouvernement تاع la circulaire هذه وين بومدين avec tous les ministres présents قال لهم اليوم il faut qu'on mette de l'ordre dans l'administration. شاف لي باللي y a beaucoup d'argent qui commençait في la caisse يخرجوا و les promotions منا ومنا، داروا une circulaire que sur ordre du conseil du gouvernement et de Boumediene رسلوها un peu partout au ministère. هذه la circulaire واش تقول؟ تقول الانسان كانوا à l'étranger ولا في les administrations coloniales ولا في l'étranger في الادارات كانوا يخدموا, ils avaient un salaire, ils étaient nommés, ils étaient des cadres مثلا، كانوا يخدموا في الاداره تاع فرنسا. Alors? Ils étaient même en France، وكاين اللي كانوا في الاداره المغربيه وفي الاداره التونسيه، وكاين اللي هربوا ال Moyen-Orient. Qu'est-ce qu'il leur a proposé, Boumediene? Qu'est-ce qu'il leur a dit? La circulaire باش انا نتبعو مليح، la circulaire هذه تقول الناس اللي كانوا ils avaient des salaires وكانوا en famille عايشين في الخارج وكانوا في les frontières في المروك وتونس وما كانوش في الجبل وما كانوش à l'intérieur، يعني في الجبل، و ils ont pas le droit à la qualité de permanent يعني ولا la qualité de مسبل ولا de la qualité de membre ALN. C'est-à-dire ils sont pas reconnus comme des moudjahid. Voilà. Clairement. هذه هي la circulaire. Peu mais bien. Ils ne sont pas considérés comme des moudjahid. Voilà. Ils n'ont pas le droit à ces privilèges. Très bien. Ni reclassement, ni. Et la circulaire, elle dit plus. Elle dit qu'il faut les signaler, نديروا لهم dossier avec les preuves qu'il y a dans les dossiers personnels تاعهم تاع بعد الاستقلال. Si on trouve des preuves ولا قبل الاستقلال, des archives qu'on a trouvées dans leur dossier, يعني pour prouver la contradiction كيفاه. Elle date de quelle année? Elle date de quelle année, cette circulaire? La circulaire هاي. La circulaire, elle est là. Bon. La circulaire هذه تاع بومدين تاع ال conseil du gouvernement, elle date du 24 octobre 1978. Voilà. Et la deuxième circulaire هاي. هذا اللي تقول il faut chercher ولا rechercher الناس اللي collaboraient avec le colonialisme ولا qui ont touché des salaires dans les administrations coloniales ولا même à et qui prétendent être des moudjahidines. Voilà, même à l'extérieur, à l'étranger, même des étudiants اللي هربوا. Ils n'ont pas le droit d'avoir le statut de moudjahid. Voilà. صحيح. هذه alors la circulaire هذه. هاي la circulaire تاع voilà. تاع بومدين. تاع بومدين. Elle a été reconduite avec des instructions, monsieur Melouk, elle a été reconduite par Chadli le 5 octobre 1986. 86. Donc la loi, elle est claire. Elle est claire. La loi. Est-ce Voilà que la loi le décret de Boumediene. Voilà le décret de Boumediene واش يقول. Le décret de Boumediene يقول لي باللي les personnes. Qui peuvent se prévaloir des qualités اللي باللي ما عندهمش قانون، كان يخدم ما عندوش قانون، ni l'invalide ni la المجاهد. Ils ne peuvent, voilà, les personnes qui peuvent se prévaloir des qualités énumérées à l'article premier ci-dessous, alors qu'il est établi qu'elles ont continué à exercer leur activité professionnelle sans aucune interruption de 1954 à 1962, ne peuvent prétendre au bénéfice des dispositions du présent décret. تاع المجاهدين. Voilà. Donc ils ne peuvent pas bénéficier des pensions de retraite des anciens moudjahidines. Ni des promotions. Ni des promotions. Ni les avantages. صحيح. يعني يدي appartement، عنده loyer قال يدي هذه، يدي les billets d'avion. Est-ce que la loi هذه راه changé من 86 لهنا؟ Non, elle n'a pas changé. C'est des décrets. C'est un décret هذاك اللي Donc rien, il n'y a pas un nouveau décret qui annule les décrets. Mais puisque وقت شادلي elle a été reconduit. صح، انت كي لحقت les années 90, est-ce que les dossiers هادو لحقوا لل DRS، لحقوا les services de renseignement? Mais eux-mêmes, bien sûr, parce que quand on envoie le décret, il y a des enquêtes عليهم. ها ما انا نوري لك des preuves هنايا mais بلي هما كوفراوهم. On va sortir un dossier. Ça, c'est un rapport. Ça, c'est un rapport. شوف. تاع مديرية الأمن العسكري. Voilà. تاع sécurité militaire. Voilà، ايه هما كوفراوهم. Voilà. وها les services sécurité. ها ها. Donc eux-mêmes, ils ont fait les rapports عليهم. Donc les services étaient concernés, ils étaient au courant. Ils étaient au courant وكوفراوهم. Ils les ont nommés. Ils les ont nommés وخلاوهم يداو la qualité de مجاهد. La DRS, l'ASM, كاع les services sécurité باش يخدموا بهم. Ils les laissent في la corruption, ils les laissent dans tous les خلاوهم باش يخدموا بهم. Régime des faussaires. Voilà، باش نفهموا مليح. كاين بالك ناس يقولوا لك où est le mal لو كان واحد يعني خدم في وقت فرنسا، لا غالب فرنسا كانت كاينه et cetera. Ils ont qu'à refaire les décrets et les lois. ما يديروش les lois هادو. Moi, j'ai appliqué les lois, les décrets, la réglementation. J'ai fait mon travail. Ils ont commis un crime économique. Des milliards et des milliards à l'heure actuelle. كانت 122 000 مجاهد بين مسبل détenus politiques vrais مجاهدين. انا خدمت في وزاره المجاهدين، y avait 121 000، 121 000 مجاهد، دوك راهم في المليون طالعين. C'est un crime économique هذايا très grave. يعني jamais eu 2 millions de مجاهد. Jamais, jamais. في وقتكم كانوا 120 000. لو كان كانت 1 million de مجاهد نستقلوا في 55، ما نقعدوش 62. كانت فرنسا تروح بيفي ما كان مليون مجاهد tranquille. C'est pas هادو يا ناس خانوا التاريخ. Et ça vient de la part des magistrats. Et ça vient de la part des hauts placés des services qui les ont couverts. Le pouvoir هذايا c'est un pouvoir de faussaire. خيانة تاع على جال هما justice n'est pas indépendante في بلادنا، faux procès et cetera. Bien sûr، كيما حنايا nous ont monté une pièce, un dossier. Vous savez, les magistrats بالتليفون انا نعرفهم يمشوا على les services sécurité يسباس le dossier، عمرو le dossier، يتفاهم ال procureur مع la gendarmerie ولا la police, on vous monte une inculpation facilement، يعمروا لك inculpation. Créer un faux procès باش كيما les cadres qui entrés en prison. كاين اللي ماتوا في الاحباس كاع. وهذا le ministre actuel طيب لوح، est-ce que تعاملت معاه؟ هذا طيب لوح وبريم، هاي عندي la preuve. طيب لوح مع بريم ils se sont soulevés, tous les magistrats وال syndicat، داروا راهي في الوطن، داروا 92، داروا وخرجت في la presse l'affaire des magistrats faussaires، داروا عليها حاله وداروا des réunions à huis clos. Ils ont déposé plainte contre moi et Mahmoudi dans l'affaire l'Hebdo Libéré. لوح En personne, اليوم ministre اليوم. اللي راهو اليوم. يعني au lieu d'aller enquêter, d'aller demander la vérité، راح جابها contre عليك. Voilà, moi et Mahmoudi. Au lieu d'assainir هذه la gangrène. فهم؟ وزادوا بلاصة ولادهم، ils ont des relations. لليوم مازالوا كاين اللي راحوا منا وقاعد تناسبوا. Est-ce que تعرف qu'est-ce qui devient? اخذوا في l'armée، تناسبوا les gens، بلاصاو ولادهم في dans toutes les institutions de l'armée, les douanes، هذه la police, ils sont partout هذو. C'est pour ça qu'ils m'en veulent انايا, ils m'en veulent parce que j'ai fait mon devoir. Moi, j'ai dénoncé. J'ai fait mon travail. Il y avait une complicité des ministres de la justice et le ministre des Moudjahidines. حتى الشريف عباس راك تشوف هما يكوفريو، حتى لليوم هم يكوفريو. خيانه تاع شهداء، خيانه على ظهر الشعب والتاريخ الحقيقي. كيف انا ما كنتش في الجبل نحط روحي اللي كنت في الجبل ولا ندي حق؟ وتدي pension، تدي ناس. C'est très grave, ça a touché, ça a fait tache d'huile, ça a touché كاع les institutions. ما يسملكش انت مع الاول. Quand est-ce que tu as décidé de médiatiser cette affaire? كيفاش لحقت؟ كي دخل بودياف، دخل بودياف قال الله يرحمه، قال لي: je tends ma main au peuple، عاونوني على هذه المافيا. واليوم اول نوفمبر جديد، نديرو اول نوفمبر جديد. كنت نتبع les discours تاعو. D'ailleurs من بعد انا répondit لبودياف، répondit له في la presse، قلت له: يا سي بودياف، غير خرجت من الحبس، قلت له: monsieur بودياف قال je tends ma main au peuple, moi je lui ai tendu ma main. هكذا وخرجت les journalistes، نعطيك la copie, mais on l'a brûlée. ودرناها له في كي خرجنا من الحبس. واش رحت كي غير جابوا؟ دارونا في الحبس. Quand on a divulgué دارونا في الحبس، درنا في الحبس syndicat، شكا بينا ال syndicat. هذه après la mort de بودياف ولا pendant بودياف؟ اه، في كي الحق، غير الحق. ومن بعد la mort داروا لنا inculpation. Moi داروا لي divulgation de secret, vol de documents confidentiels. شكون؟ شحال قعدت في الحبس شحال؟ انا ضربت 20 jours، يسمى كلش 20 jours كلش. ومن بعد طلقونا grâce à la presse et Amnesty International, parce que l'affaire l'AJA، مختار عزيوز مع بلقايد, ils ont pris l'affaire en main. لحقت البودياف، بودياف il a intervenu, il a vu des preuves, dossier لحق البودياف، الرجال لحقوا البودياف، وغزالي il a pris connaissance. احمد غزالي, quand ils ont vu l'affaire كذا, il a ordonné à Ben Khalil, ministre de la Justice, de nous libérer. و la presse كاع ناضت. Il y a eu même des réunions pour les grèves. كان عمر بالهوشة. دخلوكم حتى الحبس كان؟ اي، دخلوني انا الحبس، داروني في الحراش. من بعد زادوا ريتاوني وقت زروال. من بعد جابوا تفليقه، زاد دارني في الحبس، ضربت سركاجي. من بعد زاد بوتفليقه تبعني. Parce que علاه؟ Parce que جبت جماعه، عاودت l'affaire, elle a été médiatisée، وجبدنا جماعه اللي يعرفهم تاعو اللي تاع المروك. Exemple، شكون هذو exemple؟ المروك كيما نقولوا، جبدنا بزاف اللي كانوا في المروك, sont des magistrats. هذو اللي هم هنا les dossiers كيما هذوك les بغدادي، les كاع كاينين. Est-ce que اللي رحال؟ كاينين، كانوا كاع des magistrats. يعني بوتفليقه كي جا ما خاطر معاونكم، جا طيحها بكم. ايه، وزاد convoquاني la présidence, j'ai remis des dossiers العربي بالخير, ça a été médiatisé. العربي بالخير, mais ils ont voulu avoir les origines. انا قلت لهم نجيبهم لكم, vous me donnez une décharge. Mais انايا كي قلت لهم vous me donnez une décharge، قالوا لي d'accord, mais j'ai avisé la presse. هي خرجت في la presse وما داروا عليا. قالوا لي علاه قلت la presse؟ بيناتنا قالوا لي ما عندكش ثقه. وقت العربي بالخير ça a été médiatisé. 99 2000. في الوطن داروها في Liberté اللي j'étais reçu à la présidence. C'est au début du mandat de Bouteflika. Voilà. Et il a voulu prendre les documents هذويا. Et j'ai été convoqué par le directeur de la présidence, عيطوا له ابراهيم. راهي خرجت في Liberté, elle a eu le courage, Hamadi, de mettre la vérité sur le Liberté du 26 juillet 2016. واش قلت فيها هنا؟ جبت كاع les noms. Lesquels؟ لا، هذو تاع la présidence، وجبت هذو les hauts magistrats. Lesquels؟ عطينا اسم. Les responsables qui sont derrière ce dossier. Lesquels؟ اللي couvraو كاع هذويا. شوف، سبب هذا الملف و la complicité كاع les ministres la justice، هذه واحده، اللي qui se sont succédé كاع من خروبي، باقي بوعلام، وجا طالع، كاع على بالهم هذا. اش كطيب له حاليا؟ Il est au courant parce qu'il a déposé plainte en tant que syndicat. وقال لي باللي l'affaire هذه محمودي وملوك، ودارها في Le Soir، عندي Le Soir, c'est une atteinte à l'autonomie de la justice. ايه، دارها عندنا ودارها في Le Soir وعندي 92. وشكون دخل في ال protectorat؟ هو دخلوا في، هما من الناس اللي déposaو plainte مع هذو الناس. Tu m'as dit que tu cites des noms. شكون هذو les noms qui ont protégé cette ce lobby هذا؟ شكون؟ Ce lobby، شوف كاع les ministres. Ça, on l'a compris. على بالهم. زيد. رحت la présidence, les chefs d'État كاع شفنا حباشي لحقت الزروال كيف كيف. زروال n'a rien voulu faire. Rien. شاف ال dossier جماعته كل واحد عنده جماعه وكل واحد يخافوا من القضاة يخافوا من les juges, les procureurs كيفاه وكاع عندهم اولادهم داخل وفي les services ومنا يعني هذا ال dossier ما قدر ما ال chef d'État اللي يجي général توفيق chef d'État اللي يجي يخون فيه. و général توفيق, pourquoi général توفيق ما شفته يقول لك général توفيق كيف ال dossier patriote وكذا ما دار والو. ال dossier هذا لحق حتى لتوفيق. توفيق هو كان ينوميهم يدير l'avis favorable كيف ينوميهم ويخدم بهم هو بلاصة هذو القضاة و la justice, la catastrophe اللي رانا عايشينها القضاة راهي رايحة, c'est une véritable mafia, la corruption, ال passe-partout, ال piston. هادو مازالوا العدالة. شوف l'état de droit ما يندارش sous ce régime وهذا ال dossier l'a touché ce régime. Donc داسي ملوك وقتاش بدات la mission تاعك انت ملي خرجوا ال décret؟ كي جاو هادو les circulaires عطاوهم لي انا ننفذهم. واش نفذ؟ حوس في ال contentieux. J'ai commencé à prendre les dossiers des magistrats. بدينا ب les magistrats. Pourquoi بدينا ب les magistrats؟ كيما قال لنا كيما قال لي خروبي ال ministre de la Justice قال لي علاه بديت ب les magistrats؟ بدينا ب les magistrats, c'est nous qu'on a pris la décision انا وطيبي رحمه الله. 1978 هذه؟ ايه قبل 75. كي بدينا هادو parce qu'en 75 كاينه تعليمه تاع le décret تاع هذا ال décret هذه. لا, 78, c'est 87. ايه, mais هذايا ال décret هذايا تاع la date تاع 60 76. Voilà وكاين un autre décret ها هو عندي تاع 1900, voilà, un autre décret تاع 1970 تاع juin numéro 12 ها هو. Très bien. ما عليناش la mission تاعك سي ملوك باش pour aller à l'essentiel. Quelle était ta mission? La mission, on m'avait fait un arrêté en tant que chef de service de commencer à éplucher هذو les dossiers avec des preuves. قالوا لي تبدا بتاع المجاهدين هذويا تشوف اللي ما عندهمش حق وكانوا خبثاء وكانوا هذه وهذه وكانوا ضد الثوره. ولاو magistrats. ولاو des magistrats باش avec des preuves باش نبلوكيو لهم كلش et on les signale au ministère de la Justice pour la radiation. شحال قعدت l'enquête تاعك؟ La radiation. يحاوزوهم. Non, la radiation de la qualité même de membre ALN ou CFLN permanent ومسبل ولا ALN. Mais le plus beau صبنا même ALN le plus grave خيانة تاع شهداء كبيرة والتاريخ الحقيقي داروا membre ALN. Trafiqué les dossiers. ايه. شحال اكتشفتوا شحال كانوا؟ 500 كنا في 600 فايته mais la mission انا حبست 500 500. Donc c'est là où ça a commencé, la fameuse affaire تاع les plus de 500 faux magistrats et faussaires. يعني ناس ولاو حكموا des cours, حكموا des cours, des tribunaux et cetera ولاو des juges alors que هما ils ont participé, ils étaient contre la révolution ولا n'ont rien fait. من بعد ils se sont infiltrés dans toutes les institutions de l'État ولاو منهم des députés ويقروا في الجامعات ولاو مناسبين و des حتى المجاهدين الحقانيين تناسبوا معاهم. Donc نبداو نحكموا dossier par dossier سي منك بصح دوك انت شحال قعدت باش كشفت هذه la liste تاع 500 كيف تاع 500 شحال قعدت؟ انايا Combien d'années de travail? من 75 92. De 75 à 1992 t'as enquêté في ministère de la Justice. ايه. باش صبت 600. صبنا عارف كيفاه parce qu'il fallait récupérer جبنا même des pièces تاع من ال palais du gouvernement تاع les dossiers تاع les anciens de la justice. صبنا les documents تاع فرنسا, la contradiction, les documents nommés par la France. Très bien. Donc, nous un cas concret. Par exemple, صبتو dossier تاع un certain كافي عبد محمد كافي. كافي لامي محمد لامين. كافي محمد لامين. Président de la cour d'Alger. هذا واش من هذا il se trouve qu'il est le frère de l'ancien président Ali Kafi. Proche parent تاعو قال لي باللي كي كونفوكانا علي كافي انا ومحمودي, ça a été médiatisé, قال لنا صديقي وعلى درتو هذايا. Ça كي خوه صديق هو وياه. اه, c'est un demi-frère. Son demi-frère. هذا ال dossier وقتاش صبتو انت؟ Il est né, وهذا محمد لامين ها هو le même patelin من الحروش. من الحروش. كان في l'administration. Donc qu'est-ce que tu as vu? C'est un cas concret. ملك علي كافي, il avait même donné des instructions de nous poursuivre. باللي ça a été محسوب وسخناه, ça a été un complot. واش كان هذا؟ واش كان كيف؟ هذا كي شافنا, ça a été médiatisé, j'ai la presse. واش كان؟ معليش, d'abord سمي باش les Algériens يفهموا هذا واش كان, président de cour. Président la cour, il a pas le droit à la qualité de مجاهد ni au reclassement. وقتاش اكتشفتوه؟ Quand vous avez découvert son passé? Voilà, il y a la note signée, les documents, هذو les documents تاع فرنسا, وهذه le 17 février 87. Voilà. Avec les documents اللي باللي il n'a pas droit وكان يخدم عند فرنسا. Donc il n'a pas le droit de devenir juge. Normalement. وهذاك ولا juge ولا président de cour. Eh, exactement. صحيح. Grâce à l'attestation, grâce aux privilèges. Il n'y a pas que lui. Il y a 500 noms. عندنا un autre nom هنا. بس هنا واش قال ال nom هذا؟ عبد القادر؟ هذا عبد القادر خراشي. هذا c'est un proche du ministre, c'est un gendre تاع جرابه. شكون هذا؟ وكان في دار même l'armée française. جرابه, l'ex-ministre des مجاهدين. هو proche عليه, هو c'est كله فاميلتو. ايه, فاميلتو, non, c'est son gendre. نحطهم هنا باش نشوفوا مليح. وهاي تاع l'armée française واللي كان في الاداره تاع فرنسا خدموا له مجاهد. الى هذا il a déposé plainte contre moi et محمدي ثاني, l'ex-ministre l'Intérieur. هاو. باباه, هاو ال dossier تاع باباه وتاع نسيب الجرابه. هذا محمدي باباه كان ministre l'Intérieur. ايه, ministre l'Intérieur et président la Cour suprême. هو الثاني خدام مع فرنسا. وبنته اليوم راهي في la Cour suprême, elle est bien placée, madame. بنت هذا السيد. ايه, مدام براح, c'est منيره محمدي. ايه, elle est derrière cette affaire, هي وخوها و le clan محمدي مازال في العداله, مازال مسيطر في العداله. Il tient la justice de Mohamdi. Il a son clan jusqu'à l'heure actuelle. C'est un élément qui travaille avec les services de sécurité de la DRS, les magistrats هذويا اللي راهم درك اللي هم سبب البلاد, القضاة هذو الناس. La justice تاع المعوجه. المعوجه هذويا لليوم هما سبب هذا, هذوما سبب العداله في الجزائر هذه هما. علاش سببها؟ فهمنا علاش سببها. شوف le faux هذايا, un magistrat doit donner l'exemple. هذه خراشي باللي ال documents تاع, voilà, هم les documents que j'ai remis. هذو les documents هذو هي اللي تشوف فيهم, وهذا محمدي. وهذا قادري, وش يكون قادري هذا؟ هذا c'est un juge ثاني. Bon, هذا يا كافي, هذا امير خو الكولونيل امير اللي كان secrétaire général تاع la présidence, ministre, كان procureur général. هذو اللي بغدادي, هذو اللي صديقي, هذو اللي خروبي عبد الرحيم اللي واش يكونوا هذو؟ Est-ce qu'ils étaient haut placés? ايه, c'était كاع des hauts magistrats, des chefs de cour même. Ils étaient dans les rouages de l'État. Est-ce qu'ils avaient des parents qui étaient tous dans les rouages de l'État? وكاع متناسبين مع السلطة. كاع ils sont couverts. هادو les magistrats. شوف, حنا باش يتنوما magistrat, vous savez, il y a un décret. Il va au journal officiel. حنا نسلو trois enquêtes. نسلو une enquête à la police, une enquête à la gendarmerie. DRS. وحده DRS. Par la SM, la sécurité militaire. La sécurité militaire. On prend toujours l'avis de la sécurité militaire. Mais s'ils ont été nommés, c'est que donc la sécurité militaire était complice à l'époque. دارتهم. Voilà, هذويا ومن بعد جات la DRS كيف كيف. Tous les magistrats sont nommés par la Le DRS. Recrutement تاعهم, il s'est fait quand? Juste après l'indépendance? Le Après recrutement. l'indépendance. Est-ce qu'il y en a eu qui ont été recrutés? On m'a dit que ولادهم ont été recrutés, etc. Donc Bien c'est sûr, راهم دخلوهم كاع, راهم في القضاة, راهم في ال barreau, راهم في ال notariat, راهم ديك راهم ولات une véritable mafia de la politico-judiciaire. وهذا شعباني واش يكون؟ هذا c'est un magistrat. كيف كيف. ايه les شعباني هذايا كاين هذو كاع اللي راك تشوف فيهم. C'est une armada de noms. Est-ce qu'il y a des gens qui sont actuellement encore au pouvoir? Qu'est-ce qu'ils deviennent هذو les 500? Est-ce qu'ils sont toujours au pouvoir? حنايا quand on les a dénoncés en 92 à l'opinion publique, على الشعب و la presse, au départ حنا ils étaient en fonction, tout le monde était en fonction. فهمت كيف؟ Mais هما ils ont été tellement couverts كاين كي شافوا les avantages خلاوهم ب les avantages وبداو يهربوا واحد retraite واحد s'installe avocat واحد منا ولاو يهربوا mais personne n'a pu les toucher. Ils n'ont jamais été sanctionnés. Jamais. Jamais été C'est relevés de moi leur qui ai fonction. Été sanctionné. أنا جايني Eh, هاسم c'est moi. Personne de ces 500 dossiers, personne de ces gens-là n'a été sanctionné. شوف. Malgré les preuves وكلش. Eh, 520 magistrats, personne n'a été sanctionné. Personne. Dans le cas et cette affaire, تاع les magistrats faussaires, faux moudjahidines, elle a touché toutes les institutions de l'État. Elle a touché l'armée, l'intérieur. Pourquoi? Elle a fait tache d'huile. ما كانتش كاينه كان الشعب ما يعرف لهاش وماشي فايق كي خرجت هذه ولات une affaire politique ولات une affaire. Est-ce que les dossiers هادو انت كي جبتهم Eh. tu les as remis à qui? À quel ministre? كيش كي شرف Tous les président? Ministres de la justice. كاع شوف كاع على بالهم كاع ils ont été complices كي هذوك شوف tous les Personne n'a voulu bouger contre ces gens-là. كيفاه انا عطيت لهم les dossiers وب les rapports وكاع تهربوا ومن بعد جا باقي بوعلام زاد couvra هم. شكون باقي بوعلام باش تذكروا les gens شكون؟ باقي بوعلام ministre la justice. Quelle année? هذه en 81 82 جا زادوا couvra وهم طيروني من ال poste هو محمدي كان secrétaire général صاب جماعته صاب باباه وصاب الفاميليا وهذو كاع des épaulés. شوف نعطيك حتى des recommandations من la présidence تهلاو لنا في هذو les magistrats هذا ما توشيوهاش هذا توشيوه اه من la présidence شوف يكتبوا المحمدي des preuves تهلا لنا في هذا القاضي ها اعطيه poste هاي signé شكون؟ علاهم. علاهم. Voilà, à monsieur محمدي. واش يكون علاهم باش نفهم هذا؟ Secrétaire général تاع بومدين ils avaient شوف. Ils avaient un véritable lobby. Eh, partout ils ont intouchable.